сылдьыҥ. Дорообо, дорообо Байдам. Хаҥас хапсаайыгар кэлэн олоробун. Күрэхтэһиини уста сылдьабын. Камера быһытар. Күрэхтэһии икки көбүөрүнэн буола турар биэһэн сэттэлик киилэлэр уонна 65 киилэлэр. Дорообо, Гаврил. Дорооболорун. Егор, дорообо. 100 хас эрэ участник диэтилэр 103 диэтилэр дуу, 105 диэтилэр дуу. Лөккө дорообо. Окси, Эрнесто. Эрнесто Хемингуэй. Немигинский бодибилдер. Боди. Дорооболорун. Бу просто тестовый прямой эфир оҥоролоробун. Күнү быһа маннык буолбат. Просто холбоон көрдүм телефонтан хайдаҕа эбитий диэн. Интернет игин вроде нормальный курдук дии. Саҥа саҕаланна аһаа. Бу үһүс төрдүс да пааралар киирсэн эрэллэр. Киирсэ сылдьаллар, бу биһэн сэттэлэр сылдьаллар. Уонна бу 60 ээ аһаа 65 киилэлэр сылдьаллар. О, все жестко рахтык. Йо, киһи тирэн оруоҕун. Көмүс мас буола турар аһаа. Көмүс мас модуҥҥа буола турар. Мин буоллаах Хаҥаласка Покровскайга баарбын. Телефон нормас эбит да. iPhone 7 Plus диэбит курдук. Здорово, Нюрган. Так, прямой эфир олорор. Дьулус Захаров, Александр Посельскай. Только куһаҕана диэн туруору быһалаах дии, манна бу телефонтан буолан. Сытыары эбитэ үчүгэй буолта. Олох репортаж миигиттэн суох аһаа. Атыттартан баара буолуо. Тоҕо видео таһаарбат буоллуҥ? Таһаарыам бүгүн киэһэ, бүгүн түүн буол. Сытыары гыннахпына мантыкам арахсан хаалар. Стрим поверните телефон диир. Ити YouTube быраабылата. Дьэрэ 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 дьэрэ. Аха аха. Ол кынараа бырахсыы буолан хаалла. Манна эмиэ атахтаан турар ылыһын маны көрдөрүм. Оо, все. Күөх муннук кыайар. Да, звездалар бары бааллар кыдьык даҕаны. Все звезды есть. Окси, Ньургун тахсан эрэр. Билим үчүгэй киси буолара буолуо. Чамица ким баар? Билэҕит да? Иван Семенов, Эй Сергеев, Үөһээ Бүлүү. Хаҥас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона. Оо, былыргы үчүгэй киси буолар билигин. Дьэ бу үчүгэй киси. Бу Бэрхайаан уола кыһын муннуктан ырыш эйди киссэр этэ. Бэрхайаан туту эй Өймөкөөн, Өймөкөөн. Өймөкөөн былырын бэккэ киссибит олох. Үчүгэй бахапсаҥаларда. Ньургунуҥ диэн Ньургун буоллаа дии. Өймөкөөн кыһын муннуктан уонна күөх муннуктан Ньургун фамилиятын умнан кэстим дии. Хаҥалас хотойо. Манна бары мааскалаах олоробут диэбит курдук Ньургун Егоров аһа махтал эрнэ санаппыккар Жирков батах Ньургун Егоров. Биирэ була кыһын муннуктан киирсэр уол аатын умнан кэспиппин. Өймөкөөн уола быһыылаах этэ. Былырыын бэккэ киирсибитэ вообще. Чопко киирсибитэ. Аатын умнан кэстим. Маны прямой эфиргэ көрүөххүтүн сөп НВК-ҕа. НВК приложение баар дии телефоҥҥа НВК диэн. Ону хачайдаан уонна босхо көрүөххүтүн сөп. Онно платный буолбатах. НВК приложение киирэҕит, уонна Маман диэн раздел баттыгыт, онно хаҥас хапсаайа прямой эфир диэн раздел баар буолуохтааҕын баттаатаххытына көстүөҕэ. Онно көрөргүт ордук буолан, үчүгэйдик көрдөрүөхтэрэ. Повтордаах эҥиннээх, мин просто холбоон көрдүм, тестовай диэбит. Хайдах эбитий диэн. Туруорар эрэ, онон куһаҕан эбит. Вот. Ана киһиэттэн бүгүн түүн тиийэммин ото монтажтыыбын бу. Монтажтаан баран түүн хаска тахсар эбитэ буоллар. Кыайан баран биирдэ бүтүллүөтэ диэби курдук. Чэ, манан покалаһабын эһигини кытта. Камерам бу зарядтана турар. Алгыы прямой эфиры НВК-ҕа көрөн. Үгүс эмиэ икки сиринэн коммен аһаа икки сиринэн комментарийдыы олорор. Чэ доҕоттор, бакааларын сюжеты кэтэһээрин. Чэ, этэҥҥэ.